Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. AB Zarma TV, chaîne follonka kaŋ ga cimi laabaarey fiza ka ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Laabaarey kaŋ iri du ga kande araŋ se manti kala noodin Ɲamay. Maana Bazum banda borey, i fatta nda himma, i fatta gumo, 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 gumo. I ne ngey mana yadda nda coup d'État. Yaadin no laabaaro go ga fahamandi mo kaŋ France ne nga na coup d'État din nga na ganji. I ma Bazum taŋ, i ma Bazum taŋ sans condition. I go ga fahamandi kaŋ France fahamandi kaŋ nga mana yadda nda coup d'État din. Donc i ma Bazum, mate kulu kaŋ i ga te, i m'a taŋ. Ɲa fo sinay, mate no araŋ wo di sanno ra? Iri ga ba boro kulu ma nga laasaabo daŋ iri wane commentairo ra. Laabaaro go ga fahamandi mo kaŋ vraiment Bazum banda borey, i fatta gumo, i fatta gumo Ɲamay ra, danga mate kaŋ day araŋ go ga di a iri wane écran wo boŋ. Laabaaro go ga fahamandi kaŋ i fatta, Bazum banda borey fatta gumo, i fatta ka fahamandi kaŋ i ma Bazum taŋ, i ma Bazum taŋ, ngey mana yadda, i ne say Bazum, Bazum no ngey ga ba, donc i ma Bazum taŋ. Ɲa fo sinay, kaŋ se ne wo me, araŋ ma gurjay araŋ ma abonné, araŋ ma partager, araŋ ma partager, kaŋ ga naŋ laabaarey kulu kaŋ ga ka ga fun Niger, mashallah, iri ga a toonandi araŋ do, AB Zarma TV.